Sentru Nasionál Chega organiza estudante Eskola Café hodi vizita fatin detensaun ba timoroan iha tinan 1975 iha munisípiu Ainaro. Sentru Nasionál Chega organiza estudante Café halo vizita ba fatin detensaun ba timoroan iha tinan 1975 iha munisípiu Ainaro. Ofisiál transmisaun memória Sentru Nasionál Chega, Luis Garcia dos Santos, hateten estudante presiza hatene istória pasadu ne'ebé militár Indonézia sira halo ba timoroan. Entaun, atividade ida Chega Tour ne'e, atividade ida, ne'e hanesan plataforma ida ne'ebé maka Sentru Chega iha hodi introdús ba eskola sira, hamutuk ho eskola sira. Entaun, oinsá maka lori estudante sira aprende istória fora husi klase. Fora husi klase. Entaun, ida-ne'e ho intensaun ida katak hakarak fó koñese fatin istóriku sira, liuliu sítiu istóriku sira, ne'ebé mak fatin masakre, fatin torturasaun, fatin detensaun, no fatin abrigu sira, ne'ebé maka uluk ita-nia rezisténsia sira halo servisu ba, no balu hetan tortura, balu hetan hanesan, ita lori fó koñese sira. Entaun, baibain, Sobrevivente Maria de Fátima Fernandes haktuir, uluk militár Indonézia sira lori timoroan ba fatin detensaun ex-Koramil hodi halo torturasaun. Konta istória uitoan ba estudante sira tanba hanesan sira só hatene maka istória ne'ebé mak husi liur de'it, maibé istória ita-nian rasik de'it sira la hatene ida. Ne'e mak hanesan ohin ne'e, ita bele, ho ita-nia estudante oan sira-ne'e, ita la'o hamutuk hanesan para ita bele hatudu fatin ne'ebé maka istóriku ba sira, para sira mós bele hatene katak buat ida ukun-an ne'e la'ós fasil, buat ida ke difisil, liuhusi prosesu ida ke naruk mak ohin loron ita hetan independénsia ne'e. Estudante Clarissa Atanasia dos Reis Ramos hatene ona istória kona-ba fatin detensaun sira iha munisípiu Ainaro. Sira hodi bele hetan informasaun kle'an tan kona-ba ita-nia rai Timor nian, kona-ba istória sira-ne'e. No ami sente kontente tebes. Tuur siénsia ne'e hetan akompañamentu seguransa hosi Polísia Munisípiu Ainaro. Hosi Ainaro, Napoleão Xavier, RTTL.